arkadaşlar, bugün size Urfa yöresine ait peynirli helva yapımını göstereyim arkadaşlar. Şimdi peynirli helva için gereken malzemeleri size söyleyeceğim. 2 su bardak un, sonra 1 bardak yağ, sonra arkadaşlar 100-150 gram da peynir arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar suyla şeker karıştırılmış. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Önce size yağ dökeceğim. Azıcık bir şey. Döktüm arkadaşlar. Şimdi size tüpü açacağım arkadaşlar. Şimdi 2 bardak unu dökeceğim arkadaşlar. Önce yağın ısınmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bir 5 dakika ısınsın. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş ısındı şimdi ya. Yavaş yavaş döküyorum bunu. Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırıyorum. Yavaş yavaş. Arkadaşlar bir 15 dakika daha karıştırmamız lazım arkadaşlar. Karıştırıyorum. İyice kavrulması lazım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar peynirimizi dilimliyoruz. Dilimleyeyim. Şöyle. Dilimledim arkadaşlar. Şimdi diğer peynirimizi dilimleyeceğiz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar oldu peynirimiz arkadaşlar. Şimdi şekerimizi yapacağız. Şekerimizi suyla karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi şekerimizi ilave ediyoruz. Şimdi arkadaşlar 2 bardak suyumuzu ilave edeceğiz. Şöyle sıcak su. Dökeyim arkadaşlar. Bir bardak daha. Oldu arkadaşlar, şimdi bir tanesini daha koyalım. Arkadaşlar, şimdi içindeki şekeri eriteceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi helvamızı halen karıştırmaya devam ediyoruz. Şekerimiz eriyor şimdi arkadaşlar. Birazdan hazırladığımız malzemeleri buna ilave edeceğiz. Erisine. Evet arkadaşlar, şimdi şekerli suyumuzu ilave edeceğiz. Karıştırıyoruz şimdi arkadaşlar. Çok fışkırıyor arkadaşlar. Şimdi hafifledi. Suyumuzu aktık. Evet arkadaşlar, şimdi peynirimizi ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. Son aşama. Son aşama arkadaşlar. Şimdi biraz da tereyağı ilave ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada. Evet arkadaşlar, şimdi helvamızın sonuna geldik. Helvamız oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane tadına bakayım. Ona göre size tavsiye edeyim. Şöyle elime alayım. Lezzetli arkadaşlar. Size de bu helva tavsiye ederim arkadaşlar. Bu Urfa'ya özel bir helva yapma arkadaşlar. Peynirli, ismini unutmayın arkadaşlar. Bildiklerinize de bu helva yapımını öğretin arkadaşlar. Görüşmek üzere.